Hello bayasang Silang tir kobor channel rong lam sago tini 5 tarik 10 March 2023 ni rong hawas ending tai kuteri nai ke bayasang narok channel katalangai nai tongkhang ka channel subscribe khai tai nai rong bayasang share khai di bayasang narong nangma tai chuwama baisang sabrom no double success manai tongo ka bayasang narok jodi tini bo amai ke support khai ka tini bo chung success manai 100% ke bayasang chung mia pura 50 normal koti chung success mangka 50 kai narok apa support khai ma bagai nan chung success mano kai narok ma ke sabrom no success nana kai support khai di kai chung ending go bo zero ending chung success mangka kai narok support khai ma bai tung tini bo success mangka kai bayasang amai ke sabrom no success nana kai narok sabrom no support khai di full support khai di video no share khai di kai narok sungnam kai comment khai sungmano bayasang kai amai ke sabrom no chung success nanai narok ni full support khai di like khai di share khai di kai narok ni hamjangma tai chuwama bai chung sabrom no chung success manai tongo video no kisa pana skip khaya karanoi pailan paithak jora nai tongdi bayasang kai tini ni house tongkhata 0 tai to house chance tongo kai ani hisabo 0 tai to house tini bo narok normal o thungai mano house no kai 5 ta khai pana narok play khai mano kai tini ni ending ongkhata narok nungui mangkhana 2 tai 5 ending kai tini no narok obona 5 ta khai no play khai mano kai house ending 5 ta khai je thungnam somai rok thungui mano kai 5 ta khlai thangka kai 200 narok ni thanai kai 10 ta kai play khaina kai 400 thanai ajori tini bos narok support tongkha kai success mangkha kai 400 narok profit ongnai kai bayasang normal goti narok nungui mangkhana kai 5976698630190501 kai bayasang tini ni chance tongo je phainani kai narok abo nai narok play khai di kai tini je narok normal goti thungnai rok narok bagai 5 ta khai narok play khlai di kai 5 ta khai narok play khlai kai busuk thanai narok no nainai di kai bayasang narok 5 ta khai play khai di tini normal goti na kai khana busuk kai play khainai soni busuk kai play khainai abo narok no side one narok no ang sabrom no success oi tongo house ending ayang normal goti hit goti kai bayasang tini hit goti narok bagai tei phaijak 07777022 kai bayasang tini narok ni bagai narok je ake 10 taka 15 taka 20 taka kai chung nari kai tini 20 ta khai narok play khailai di kai 20 ta khai play khai 80 taka narok thanai kai bayasang narok 80 taka tini play khlai di kai tini success manani chance tongo kai an bagai narok no sao tini 20 rupees kai narok hit goti no play khai di ar jodi je pila 10 ta play khainai rok boro hingkai 40 rupees kai pana play khai mano kai je taibo hit thungnai rok kai boro 50 rupees kai pana play khai mano kai bayasang narok je mutuk tuino narok play khai di abone bade narok tai ta thangdi kai bayasang narok nang hit goti normal goti tai house ending rikha tabo nari mia purang 05 narok no reserve tongmani kai abone ulta se phaijio kai chung 05 tak phana success maya ko bayasang kai chung 05 hai pana narok je booking thungnai rok booking thui mano kai narok booking no thungdi kai 00 ni value bo phai thangka 50 05 ni ulta bo phai thangka 50 kai kalok di bayasang kai joy ni goti no kisa follow kai thungna nango bayasang kai narok joy ni goti no follow khai di kai tini baga sungna malaya no next video ko।